Al bakalım. Evet ye. Abi küçük güzel geçiyor. Abi dede. Abi dede. Ben de alacağım. Abi dede. Cebimde hiç para yok. Abi. Bana bir simitimi verin. Simitimi aldı çocuklar. Anne bana verin. Anne bana bir kamyonu almadı. Anne Susun zaten paramız yok. Gelin. Anne. Deminki çocuklar fakir fakat çocukları benden simit istiyor. Ama şimdiki çocuklar böyle. Ne yapıyorsun burada evladım? Ne yapıyorsun? Ben sevgilimi bekliyorum. Aferin. İyiymiş. Bol şans. Teşekkürler. Galiba hırsız birinin çantasını çaldı. Acaba şimdi kim çaldı? Hey! Durun! Alkış. Evet, devam. Polislerin bence polisin yani Yankı'nın polisleri verdiği tavır çok sessiz oldu. Bir de çok çabuk atlamaları garip oldu. Bir de yaşlı kadın direkt mesela sevgilini arıyorum dedi Yankı. Aslında kız arkadaşımı arıyorum diyecekti. Yaşlı kadının adamla konuşması lazımdı ama konuşmadı, direkt gitti. Oyun çok hızlı bitti. Evet, başka bir şey söylemek isteyen sen söyle. Hırsız çantayı sarıp gitmişti, şaşırdı gitti. Sağa sola baktı, yürüyerek gitti. Sanki hiçbir şey yokmuş gibi. Yankı da bu hırsız kadının çantasını falan çalmıştı. Sonra çok yavaş hareket etti, kaçması gerekiyor. Evet, başka? Var mı başka? İyi bir şey söyleyecek olan var mı? Yok. Söyle Ali belki. Ama öğretmenim bu haksızlık. Neden? Herkes YouTube'a çıkıyor ama biz YouTube'a çıkamıyoruz. Evet değil mi? Evet haksızlık. Sen söyle. Şu anda çıkacağım. Begüm'le Özde'dekiler gidiyorlar. Begüm önden gidiyor. Özde onun arkasında kalıyor tekrar. Anladın değil mi? Annelerini çekiştirip götürmesi lazımdı değil mi? Arkadan gelmeleri lazım. Ama Begüm... Başka var mı? Peki arkadaşlarımızı bir kez daha kocaman bir alkışlıyoruz. Aferin çocuklar.